Ngati mukufuna kudziwa mtengo wa moyo wanuwo komwe muliko kuti ndi makwacha angati, onerani vidiyo imeneyi mpaka pamapeto pake. Ndili ndi mwana dzina lake Shukulani yemwe tsiku lina anandifunsa funso: "Kodi adadi, moyo wangawu ndi odula bwanji?" Pofuna kumuyankha, ndinatenga mwala onyezima wa mtengo wapatali ndi kumupatsa. Kenako ndinamuwuza kuti, "Utenge mwala uwu, upite nawo pa msika, ukangokhala chete osalankhula kena kalikonse, ndipo pakabwera munthu nkuzakufunsa mtengo, osalankhula kanthu, ukangoyimika zala ziwiri." Shukulani anatsatira malangizo angawa ndipo anatenga mwala ndi kupita pa msika ndi mwalawo. Koma patangodusa kanthawi pang'ono, nkhalamba ina yayikazi inafika pomwe anali Shukulani nati, "Mnyamata iwe, mwalawu ukuoneka okongola uwu, kodi ndi ndalama zingati?" Monga mmene anawuziridwa ndi ine, anayimika zala ziwiri basi. Kenako gogo anati, "200 kwacha, ndigula, ndipatse kuno mwalawu." Shukulani anabalalika ndipo anakaniza mwalawo nabwerera kwa ine. Atandifotokozera, ndinamwetulira namuwuza kuti apiteno ku shopu komwe amagulisa ma jewelries akachite chimozimozi. Ndipo Shukulani anapitako kumeneko, ndipo ogulisa mmenemo ataona mwala wa Shukulani anafunsa, "Mnyamata iwe, mwala umene uwu ndi ndalama zingati?" Ndipo Shuku anakwezanso zala ziwiri. Kenako ogulisa mu shopu anati, "2000 kwacha, umenewu ndi mtengo wabwino kwambiri ndipo ndigula mwala." Mobalalika anakanizanso kugulisa mwala nabwereranso kwa ine, ndipo ndinamuwuza apitenso ndi mwalawo akapange chimozimozi ku shopu yogulisa miyala ya mitengo yapatali. Atangofika kumeneko, chikhwaya cha mmenemu chinamuyandikira Shukulani nati, "Wow, mwala wapamwamba kwambiri, kodi ndi ndalama zingati mwalawu?" Ndipo Shuku anayimikanso zala ziwiri monga mmene anawuziridwa. Kenako chikhwaya chinati, "2 million, wow, ndi mtengo wabwino kwambiri, ndikuonjezeranso 200,000 pamwamba pake, ndikupasa 2.2 miliyoni." Mwana anabalalika nakanizanso kugulisa ndi kubwerera kwa ine, ndipo atandiuza, ndinamuwuzanso zoti atenge mwalawonso apite ku museum. Ndipo atapita ku museum, maninja wa mmene momwe anati, "Mwala wopanda pake uwu, komabe nditha chonchobe kukugula, ndi ndalama zingati mwalawu?" Ndipo Shuku anayimika zala ziwiri. Kenako maninjala anati, "20,000 kwacha, a yachuluka, mwala uwu ine ndikupasa 10,000." Ndipo Shukulani mobalalika anabwerera kwa ine nati, "Adadi, musananditumizenso kwina kulikonse, ndili ndi funso, ndifunse kaye. Ndi chifukwa chani mwala omwe omwewu ndikapita kwina mtengo wina, pomwe kwinanso mtengonso wina?" Ndinamwetulira nati, "Unandifunsa funso loti moyo wako ndi wodula bwanji, ndipo ndinafuna ndikuuze momveka bwinobwino. Chimozimozi ngati mwala uwu, mtengo wa moyo wako umasintha potengera pomwe tili. Kwa ena titha kukhala 200 kwacha, ena 2 miliyoni, ndipo ena 10,000 kwacha, ena nkukhala ulibiretu mtengo kumene. Zimangotengera pomwe iwo wasankha kuti upezeke. Ngati ukufuna kukhala ndi mtengo wodula m'moyomu, wayenera kupezekanso malo oyenerera ndi anthu oyeneranso, osaziyang'anira pansi pololera kutchipa pamaso pa wina aliyense, chifukwa anthu oyenerera ako azazindikira za kudula kwako mosachita kuwauza." Kuchokera pamenepa, mwana wanga anaphunzira momveka bwino kuti kudula kwa moyo wathu sitimasiyira ena kupanga mtengo pa ife. Zili ndi ife kusankha mtengo malingana ndi pomwe tili komanso anthu otizungulira. Nkhani yonseyi ikutiphunzitsa kuti ndife odula bwanji ndi moyo wathu. Ngati ena mukuwaonekera kutchipa, yesaninso ena, mudzadabwa akukupangani treat mosiyana ndi mmene ena ankachitira. Ngatinso pamene simukupangidwa value, yesaninso pena. Izizi kayani mubanja, mzathu olocheza naye akutiona ngati ndife opandiratu pake, ndikhulupirireni, ena azakuonani odula kuposa amenewo. Kaya ndi pa ntchito, m'magulu osiyanasiyana, mzipani, ngati akukuonerani pa mtengo wa 200 kwacha, yesani pena. Khulupilirani, azakuonerani mma 2 miliyoni. Udolo wathu, kutha kwathu, ena sangakuone kamba ka environment yomwe uli. Always uzizikwichiza pamalo pomwe ungapange shine. Mukazizunguliza ndi anthu omwe akukuonerani pansi, moyo wanu ndi chisangalalo chanu muzakhala mwabwerekesa kwa anthu amenewo, inu nkukhala onyozeka nthawi ndi nthawi mpaka kalekale. Sunthani mulipo. Ngati muli pa 200 kwacha, musakhale ngati munamatiriridwa ndi super glue. Dziko nlotakasuka ili. Ndine Dean Studios. Ndipo ife a Dean Studios tili ndi group la malonda la WhatsApp online pomwe timagulisa katundu online tsiku ndi tsiku. Kwa omwe mungakonde kupanga join malonda amene wawa pa Dean Studios group, ndisiya link mu comment box. Osayiwala kupanga share nkhani ya Shukurani.